Samoa lepa ye foe ai mapu le ko mapu nei fani la fani le taulo i malolo i pe flinga i va on sangalala ya veia lo leo vai ma fa ka vai fai si fonga la nga au tsa ya ao le kalisias fitu Samoa tu to tasi ole olo fai ma anava taua a wa le fola ina ma le moli mawina o le fe au ma le tala le leia lo tatou tua soifua e fa feilo ia le mamalu fa mata e fio si o tatou atu nu pele Samoa mai ya yona ao se ia o yona i le ngatai lea o te fia e fa feilo i fa toa fo le kalesias fitu Samoa tu to tas mai lava ye o yai to finga maurunga o ngā ruenga se ia pa ia alo ma Fanau talofa lava mai o tatou porkalame o Samoa mo le tua ma ua tatou iai nei i si ui o le tatou porkalame ma o le nei vala au mai le tua o se fafangu o le au fai ngā ruenga a o se fa manatu ma se taulongolongo o le tala le lei ina ia mawhai Samoa o na tātou wala mai, ma ia tātou mai tauina, ua tātou iai nei, i teimi whaai o le pāneta, e whape whio na tātou iloa. Ua whaamtara ina mau ilina e lana au auna, e ala i le upu walo anga, o na mātou wole atu lea Samoa aua, e timisia le nei wala au tāua, ina ia mwhai ona saunia whaatasi o tātou ainga, o alo ma whanau, i le whaamoemoenga i le olae, whaamabau. O le tātou mta upu o le aftiafi nei. O le Tamaloa Samoa na Fanau Faafa. A ua o ina toe Fanau ane. Ua Sina lo nao. A ua e te misia. Pe whape wheo na tupu o le mea. Ai o ngā wheo tonu o le whionga le tua. O tā wai le nei mta upu. Ina ia e mawhai ona e iloa le mta utia. Ma le onga ma le lilo o whionga le tua. Aua mawhai ona whaamtalaina ina ia sauni ai tātou. O la mātou whaaftai tele Samoa, ona olo mai tauina i lunga upenga te whailangi. Lo o tau tā pena e le ngantai lea, o lo tau fia e mai moina le tātou porkalame le ngantai lea, le nganga whaaftai tele, e momoriatu tātou kalesia, le kalesias fitu Samoa tutotas. I lo o tau te talo e le ngantai lea, o lo moli mawina i le waai. Tātou au whainga ruenga. Le lava tā pena ma le saunia le lei o tau mota malawa o lo whaapeo tā pena ai o tāpua inga o lo o vaai atu ai le paia ma le sirisiri ese o lo tātou atua so i fuara mātou talo i nei fiafi whaamanuia tele le atua i lau tau mai moa whaafonga tāpua i mai. Amen. O tau tala tis pai e se au o se au whaelia o se au o se slinga o le se au o le toi tula. Falo na foi positiva. E tala ina fonde nei tala le lei o malo. E atu la uma. E fai mo o mau no uma. No o mai ai lea o le ngata anga. Ilia puia leo telea, e toia fia mai Jesu. Ia oli, o toa tase. E toia fia mai Jesu. E afi mai,
o le a tātou te tālu. Lo mātou ta mai o le langi, ua lata tele mai le nāso, o le amatala i le langi mawanoa ai e fio mai. Na mātou oli lea i le toi fe au muri wea mai lunga o le whonga ele. E whai maboli mau le whanau e tangata. Ia saunia mo le aso tele te fio mai ai. Mātou ole lea nganga sae fio mai le nei pō. Te talaina le lātou whafonga ma le mātou whalongo. Talaina loto ma fina ngalo. Ina ia mwhai na ofi ai le musumusu ngalo wa nganga. Ma whamanino ina, whapupula ina. Laua fionga ina ia mātou oli lau whaltanga. Sauni ai mātou mo le aso tāua. Pai mai mo lau ona vai ma le whatau waa. Wana o se fuefu o le ele. E lofa le atua whatumuina i lo tumu ato toa. Ina ia oi fole ta ele o loto ma fina ngalo lau toi fe au. Lo lava swafa Yesua o le vala wa toi nei. Amen. E a fiu mai, e tai a fio mai Yesu. O le autu o la tātou tau pule nei a fiafi. O le Tamaloa Samoa na Fanau Faafa. O ina toi Fanau ane. O Sina lo na ao. O ile Tamaloa. Mata o tusia le tispaia lea Tamaloa. Pafonga ile fionga le ATUA e se fetalai le nei po. Ioane tolu alona foi o pues fulmale ono. Foi pue ono fetalai su. O le o Fanau mai le tino. O le tino lea. Tātou uma lava o lo soifua le ne fiafi. Tofu ma le as Fanau. Le aso na e soifua mai ai i le neila lo langi tātou te iai. Fanau mua lea. Peitai el Fanau lo na lua il tuspa ia. Mua le pe teru mua fau pelu sultolu. O Fanau fawina o tau ele o le fua e pala. A le fua ele pala lava. O le fionga le atua le uaola. Ma ua tu mau e o i le whavavau. E ala na whava yaso. O alu nei launga. Ma le venga fe au. Ina ia e malama ma e lor fina ngalo le atua. E tusa o le fionga le atua. A o ona e malama le lei i le fionga le atua. Whafonga le upo Yesu. Mua le Ioane. Ioane tolu alo na whaupue tolu. Tanoanga mani ko temo o taliati Yesu whapeati a te ia e moni. O te whaiatu ia te oe. A le te whanau li tangata. E le mawhai o nei loa e ia le malo le atua. Tulsi fie tele tangata o mai sauninga. E whinau. O lai whaiatu li tari o lai su e solo li tispaia. E su e se awala. E whinau mai ai. E le mawhai o nei ai loa le whinangalo le tua. Peitai ao nei sauma te tala lo loto. Tu i whafo lau loto ma o ratou teitonunga. A sau te tala lo loto le atu ai e lofa whawhanga mai a. E ngā ioi le nganga paia. Ma whamana lama lo loto. Se i ona e loa le whinangalo le tua. Ona e whanau lea. Il whanau lo na lua. O le fionga le tua. Le fionga le tua, si sila la tol me walain, na ese lotu ma la tol tapua inga. Malta si tina, si foi maul ma tol lotu yoe, poto voi satani e si mau, tau lotu e satani il tuspaia. Al fangaino il tuspaia, fa fonga li seia le lusu valu fa msfulu. Awa olo iai le upu ma le upu, o le upu ma le upu, o le vavao ma le vavao, o le vavao ma le vavao, sina mei titi nei, ma sina mei titi nā. Mai whautol pule la leo te ai. Awa ai mai tangata i le tūlea, e esel me tau i lato wa ai.
Ava ai mai le tūle, es fo il me tau iai la tau va ai. A e si se mau e tasi, na e va ai le iai, au mai e lau lotu whamtalanga o le mau na, pū le al tangata ia malana awala e whamatala ai. A le fionga le tua, e te au mai le si mau wheng tuai, au mai le si mau, au mai le si mau, mai le si tu whatasi, whengainga tuai e tau whengainga fōu, e tasi alo na taunuunga. Sina mei titi nei, sina mei titi nā, e winga i le mata upo lo tala no ina. Lau mai e mata upo sapati, a mata mai kene se lua fa mua al tolu, fa avai Yesu, malolo ai Yesu, fa manuia Yesu, fa asai Yesu, ri fa asai se lotu, fa asai Yesu. Sawa ya, le as fam talanga le sapati, e soto, Levitico, fa solo mai ai Isaia, Eskielu, Malaki, e o lava i wheneng fōu, Mateo, Mareko, Luka, le as whamtalanga Paulo, le as whamtalanga, ale o apostolo, e o ai Ioane le tuisio whalinga. Tasi a, o le aso fitu o le sapati le ia i ova lo utua. Po o wheo le lalo langi te alu iai, o le mea o iai le leina, fitu iai leina, fitu nā le tua i te tausia. Te hafonga le fitalainga i Yesu ia Nikodemo, Fanau Faafa. Taliati Yesu e moni o whaiati ATUA, a whai e le whanau se tasi le vai ma le anganga, e le ma whai. Whafong, e le ma whai, po le alo tō anga i lau lotu, o le alo fia au auna, i lau manatu i le atua, ai le mawhai ona e ulu i le malo le atua, ma le whaotanga le atua, se i vangana, wa e whanau i le vai o le baptisonga. Ma le anganga e le mawhai ona sau i le malo le atua. Silsila. O le upa le tispaia, e le mawhai ona e sau, tele tangata e tele tonu, o le whamaoni i lana lotu, tō whinga o le lotu, e sao i le langi. Peitai, pai mai le fionga le atua, a e le papatiso pe whanau le vai, ma e whanau le anganga paia, e le mawhai na e sao i le malo le atua, o le pole nei, o la malmalamai, i le winga o le upu, papatiso ina ia e sao i le malo le atua. Fanau Faafa, whanau le tino, whanau le fionga le atua, whanau le vai, whanau le anganga. Whamea tāua, na e sau le amatanga i misiona, e whalongo iai se iona e whanau le fionga le atua. Wona e manino ma e taliaina i lo soifuanga, ona e ulufalele le vai o le baptisonga, po le sfreile ma le sapati, whaile si baptisonga. Baptisonga na o le whatusa o lo ulufale le malo le atua. Ma whai aso se lotu na e baptiso ai, ma le testanga le tea Willie, no baptiso le mātou lotu. Al pone, e te malmalama ai, i le winga o le whanau le vai, ma le winga o ulufale i le malo le atua. Whapewhea na whanau le anganga. Whapewhea na whanau le anganga. Whanau i le vai, ma le anganga, vai o le baptisonga, e whawhea na whanau la le anganga. Ioane tolu whaupeono, leu whanau mai le tino lea, a leu whanau mai le anganga, o le anganga lea, whapea na iei le aso na e whanau ai i le tino, e iei foi le aso, e te whanau ai la le anganga, ina ua e talia le fionga le tua, o fitono lo loto mai e filifili ai, e te whanau le vai, o le taimit whanau ai le vai, i sao ninga o le baptisonga, whanau ai foi i la le anganga, la whalautele. Ioane suono whamsutolu, Fetala Yesu, ai ama liu mai o ia, le anganga pa ia. O le anganga le tupu mai ai le upumoni. E taitai e ia i ate o tau i pumoni uma. Awa e le tau tala fua. Tau silfia mea lain tau o mai po taitas. Tere po e te alu molo wite le FAILAUGA. Langa ua pai atu i mea sālau e kalesia. Ai anana e toi sau, o le anganga pa ia.
La faiati a te oe, lo watali ie, lo soe, lo tamae, lo tinae, o le awala le te ui ai. Te whaalongo ai le upo le tua. Me nau whātou te le lau ngaina se mtau pa se lotu. O te lau ngaina na le fionga le tua. Ma le upo le tua. Whai mai o le ngampa ia, e tai a te oe i upu moni uma. Upu moni uma o le fionga le tua. Wai le tau talafua ia. Ia kopo mo mofa pa se fulvaru. Whafonga le me tau tala i le ngampa ia. O lona finangalo le tua. Na whanau ai tātou le upumoni, ina ia whai tātou ma whapolo o ana lava mea na whai. E esel me tāu o le whanau le kalesia, papatiso le kalesia. Tusia lo ngoi, tusia le kalesia. Ai esel me tāu o le whanau e tusa ma le finangalo le tua. O le finangalo le tua, e whalia le na upu, e te usitai ai, na e papatiso lea, ina wa e talia le finangalo le tua, whafonga ia Yesu, ma te e fitu lufultasi. E le sao atu malo langi, o e whai mai a tau le li ie, biliona la langi, alanga Yesu. Ma Yesu e le sao, e la e sa a o, e le sao. A e telitonu ia Yesu na e telitonu lea, e te bou le afi, e te le sao i le ola e whavau. Pea e le whaia le finangalo o lou tamā o i le langi. E a fualana papatisa o tangata, ina ua ia whaia le finangalo le atua. Whafonga le upo a Yesu, upo le sulua. E toa tele la tot whai mai a tau le aso, le li ie. Oai tangata ia, tangata lotu. Te le whalongo i whalepio a langa nisi le lia, tangata lotu. Tumu i tangata e hoi lotu. Le lia, mātou te le perfetane e lo ngoa. Upu perfetane sa rupu e leni o le profetei. O le launga, o whaife au. Na launga le suafa o Yesu. O lo ingoa, turi ai te moni. O lo ingoa, na mātou whai ai wawenga e tele. Ele se ingo satani, ele se ingo stangata, tu tuli te moni, ile suafa o Yesu. Whafonga le whaupuelu sultonu. Ona o tau tino tuaile ia te ilatou. O te lei loa lava o tau, I never knew you. Fia tau sanga o lotu, fia tau sanga o whamaoni, fia tau sanga o nei le tua, a wha Yesu e lei loa ia. O lona winga e se le tua lana e tāpua i ai. E se le mea e tāpua i ai. E te lei tāpua i. E tusa ma le finangalo le tua. No tau tino tuaile i a te la tau te lei lo tau. I nao e se ia o tau i a tau. O tau e whai a mio leanga. O tau e malmalama le ngana e leni. O le mele tau le imperative case. O le command. I nao e se ia o tau i a tau. Get out! Aisea, o tau o e whai a mio leanga. Whapea tātou le au a mio leanga lai loka i tawhaingata. Ai leo tau tala le atua i tawhaingata. Lai tau tala i le kalesia kerisiano. E ala langa Yesu. Ai le fia usitai a Yesu. Sisira tātou. Te fiua su e mai kenese tau whalinga. Tasi alsa pati o le tua. O le asfitu. Ai ale lalolangi atoa. Le lalolangi o lo kerisiano. Fuli uma tau sila sal pope. Ala langa le li. Faiva venga le suafo Yesu. Ai fai mai Yesu o tele iloa. Ai se ai tele iloa Yesu. E ambio leanga. Le ale ambio leanga. E iloa le finangalo le tua. Whafonga mai tātou. Alu e sili lau whaifi au. A whaina onga le lau whaifi au. Tau iei po le ali sa patimoni o le atua. E tau atu e lau whaifi au i atu e o le astonai. Lai loa! Ai le mwhai. Ma whangana wau mai le atua le whi au mulmuli. Lai iei toi lotu ese.
tangata alolo famoni le tua paua la pon sala ele o malama ai ona la tu malama la tele fefe tu mo le tua e non fe atu o baptiso fe au e so sani tangata le tua fa longo lo le pumoni ele to fatali pe fe au pe ngoa lo ka ono fast food ono fa fonga lo po Yesu Sel me te waya o to le ie ai to tele faya me o te faya tu ai talo faya Yesu watangi Yesu wa fiu Yesu tangata lotu ata talo e tau le uma a vivi le tua e tau le uma ai a faya tu fai me fe me Yesu ele mana o fai mai fsile le stangata ia te fa mole pasa e a faina pe au le stona i le fitu no tau sapati le fale ai a san o alule le lotu langa e tasi tapu e inga al matou lotu o lau tali ai o lo pala ai sea bai uta uo il teimi muli muli le tua wa fili toa pe afe tangata le nei fale e le ma faina la tau fale le vai baptiso le angana toa tangata e fili pole ola pole oti la tau te ustai le tua e fili mai ai le tua o tangata e tu fatasi mai i le tau a faiu ma au al ponsa ma te Yesu lima va puiva e tapu ai fua mai la tau ia tia lo la tau fai ma ta upo polo inga tangata ai te litoni ai so maisu e tapu ai fua ai sea polo inga tangata o le aso sa fa fonga le mai Samoa le watu nue o le aso sa pe e te tausia ona ole tula fono le lotu pe e te tausia ona ole kalena ma le fsuia inga e tasi alon tali o lai te tapuai i le aso le pope e le se aso o le atua po le alau whanoi ma lau whaupunga e whai ai e tasi a le tu mo le atua e te tu mo satani ma Yesu e tapu ai fua pa fonga il fata o te lusul valu lon fo puiva o le wali ese ona talinga e se tatou le falong mal pone falong wa matana totolo ase be lo loto e teita telefia falong o le wali ese ona talinga e le falong longo il tula fono e ino sia lana lava tatalo te toi fiu e te talo atu i le atua, ai dale ino le atua i ate oe. Ai sea ino ai, mo bole o ane lua fau pe wha. O se wha peo o loa o ia, ai le tausi i ana polo inga, o le pepelo lava lea, e le o te tonu i ate ia le upumoni. Mea na fe me isu e ami o leanga. Ai sea, e la unga Yesu, ai le fiau stai a Yesu, pa fonga ia Yesu lava ia, Ioane valfa pe fa su fa. O tona na ilo tau tamale ti Apollo, e le tu mau ia le upumoni, wa le tonu ia te ia le upumoni, a tau tala il tala pelo lana lava lea, e tau talai. A wa o le pepelo lava ia, male tama, pa fonga, male tama o le pepelo a faila o satani o le tama o le pepelo ai la unga ni me pepelo i lau lotu na i loalea e mafua mai le tama se le tama la tapua iai la tau e tapua i le tua e tapua i le upumoni a tatou whalonga le Ioane Sulonsu tol whafonga le upo Yesu ai ama liu mai o ia, o le anganga le tupu ai le upumoni. Tau tala i le anganga pa ia, e lua ki o le malo langi. O le anganga pa ia, ma le fionga le atua. O te launga ina le fionga le atua, ai ngai oi le anganga pa ia i lo loto. Kilo na lua, ma te tala lo loto, ina ia e talia, le ngā luenga le anganga pa ia. E tai e ia te utau i upumoni malava. A wai le tau tala fua ia na o ia. O le whanau le nganga.
o le whanau lea i le upumoni e mafua ona le taitainga le anganga pa ia po o le anganga le upumoni ai sisile le baule le Ioane Surona Sutolu e ia upula amali umai o ia o le anganga lea e tupu mai ai le o te underlininga ai vai tispa i lau tispa ia e tusia in italics ai se tusia in italics pe tusi lima langa le ni upu na iai tispa ia ufa popo ai vai tispa ia Britannia fa mai the spirit of truth e le o le anganga e tupu mai ai fa mai o le spirit of truth o le anganga o le upumoni so se mea e pepelo so se mea e se e sau mai le tamao satani so se upumoni e sau mai le atua o ia o le tama fa mai su o au nei o le upumoni o le ale upumoni se tatou te whamanati ai o au nei le ala Ioane Faafa pe ono pe talai e su au nei le ala upumoni ma le ola e le alua tu lava se tasi le tama pe ale ui mai a tea o Iesu le upumoni o le lave le ai te le tangata alanga Iesu te le lotu mai o e le popole fue na mea pau al mea o maua Iesu la sanga momua al faltanga tau amia tunuina te li tonu il fatu tua salamoi le angsala peitai e iei vaenga lona lua al faltanga Ioane sulfitu ye fapa e ina i latou lau pumoni o lau fionga o le upumoni lea o le upu le tua e loa moni ua faoleina o ia Iesu ina ua eusitai le upumoni te fafonga e loa e moni lo faltanga ua e ola fatua tua ia Iesu ina ua eusitai i le upumoni por mefe me ia i le tua ma le melon tolu o lau amio tonu le amio tonu e whaavavau lea o le mea moni foi lau tu la fono salamo e se lau suriva se lau whaalua o tu la fono le tua o le mea moni na e fesili lea e alanga lau lotu Iesu i oe a eusitai a Iesu lua upumoni lona lua e usitai i le tusipa ia tolu e usitai i le tu la fono le tua whaavaena le kalesia le tua mo Timoteo tolu apsulima ia i lola wa mia tau ai fale o le tua o le kalesia lea a le tua soifua o lona poutu ma lona lango o le upumoni whafonga ile tasi ale lotu e sao le langi na le tasi pēa whafonga ile isai e lufuono whapuelua ina tō mai au tō pui o le ai i au fale mai ai le nuu amia tonu le nuu na tau amia tonu ina le toto masaa o le alo Iesu Keriso Iesu le ala a o le nuu o e tausia le mea moni la asangalo na lua o le olanga whaapa ina talia Iesu salamo fatu tua mawal whaatanga o na e usitai lea i le upua le tua a fuana fa me Iesu silsila le mauntat faitauina i le sao le langi la tu ala na o lena te whaial finangalo o lo tamau i langi ia kopo mos fuvalu o lona finangalo na whanau ai tātou le upumoni aona e papatiso le vai papatiso e te leo whanau se kalesias fitsa motu lo tasi a whaina e sau leo tuas fitsa motu tasi e le umi foi e toe alu te sau e vavai o langa o istangata e toe vai alu ai au e te papatiso ona o le lotu papatiso ona o le upumoni papatiso ona o Iesu le upumoni po ame tu lai mai e sa o ala walu ele mfaina pio langa tele sau stangata na e sau o Iesu Keriso le upumoni na e loa na e faia finangalo le tua ma e usitai le upumoni ai sa e fainga tai tangata ona talia le upumoni ai sa momua e fia i vi inga mai tangata ai loto vai tele io tangata no mai sao ninga nei e leo toi o mai e watu mai fia si atu ai
lau iai upu vale ainga. Ua e poto e toi whaavale valea. Na umai ale inale toi sau. Le anga o le tele o tangata, e fia i vi inga, a vi mai oe, ua e fia e sau maustai le ni. Ai a ino mai tangata ia te oe pe fai upu ia te oe. Na uma fo i leo le Yesu na ia te oe. Kai ono whaono se alme fai mai le Yesu se alme fai mai o tau le li e. Ai tau te le fai a meo te fai ati ai. Whafonga i whamtalanga Yesu lava ia ilona taimi. Ioanes fulono fa puelua. E tulia o tau sunako. Falsa. E la tau ai o lava i le aso manatu ai se na te fasioti o tau. Wana whaia le taulanga i le atua. Ai se ha. Wa e leo si tai le polo inga le lotu. Te le nuu malau ele o Samoa. Ele o sa loto. Ai ustai ai. E tuli o e male nuu. Ai se ha. Le ale mafua anga Yesu. Whafonga i fo tolu. E whaia i la tau ia mea ia te o tau, a wā la tau te lei i loa le tamā a toa mau. E ala na whasasalo tui nou, e le i loa e tamali im whai pule wa ia nā nou, la te le i loa le atua, la te le i loa le upumoni. Ia ne walu tolulua i loa o tau le mea moni e tu sa loto o tau e le upumoni. Silo na tolu, whapewhea na uru whale le tangata i le upumoni. Ioane tolu whapelima, taliati Yesu, moni o whaiati ati o tau, a whai le whanau se tasi, i le vai male anganga, i le mawhai o na sau o i el malo le atua. Le utatu o le whanau lon tolu ma le whanau lon wha. O ame lua e mafuai o na baptisoina. Mua whātua tua ia Yesu Keriso. Te lei o le senga. Te lei whātua tua stangata po se lotu po se a. Te whātua tua ia Yesu Keriso. E a fuana e ita fua i le stangata, mwhaleanga le stangata. Ma fua e te lei loa Yesu. Whafonga le mareko suluono. O le whātua tua ia Yesu. Ma papa te soina e whaolaina o ia. Au le e le whātua tua ia Yesu. Whātua tua ia wa lava ala na lotu, wa lava ala na whaiwhiau. E whaasalaina o ia. Te whawhonsam, o le whātua tua ia Yesu. O lewinga, e te usitai i le upua Yesu. Romans fulsufitu. O le nei e tupu le whātua tua i le tau longolongo atu, o le tau longolongo atu foi, o le fionga le tua. Pea mi sato amen. Na e sau le po mua, na e whaalongo i sau ninga. Na toi manaifi lo lotu. Ai ale so, wa matana e malmalama. Wa matana e malmalama. E le o lau lotu le te itai e oti, o e malau to lua malau whanau. Wa tupu le whātua tua, au e whaalongo pe i le fionga le tua. Wa matana susulu le malmalama o le anganga pa ia i lo loto. E whaataua i nai Yesu Keriso i lo o langa. I lo o lau loto po lo ainga po so se meo le o langa. Alu ngai lua whape whātas. Na baptisoina le o e na talia na upu ma le fia. O le aso fo i whapopu i nai pe tolu wafe o tangata. Tasi launga la apostolo, tolu wafe. Whaafe tangata i liua. Talia ma le fia. Aisa, le nganga pa ia. La ngā ioi loto o tangata. La iei whanau le atua i so se lotu. La ngā ioi le nganga pa ia. Ma whaanga o tō o mai iei Paul nei. E se nei lotu e vaingini al whiau. E lantongo mai. O le nganga pa ia o le atua. Langa o tō tangata o le atua, alo lofa i le atua. Ao no pau al malmalama o iai. Tai mai leo oe le ngana pa ia. Ina ia e whaalongo ma tupu lo i loa. E te talia ina ile upu e le atua ma le fia. Ioane ono whasu fitu. E moni o whaiati ate o tō.
o le whātuatua mai a te au, ua ia te ia le ola e whaavavau. Po tai tasi e watuele a wanoa, e te tū ai mo Iesu, whaatino ai lau whātuatua ia Iesu, pe te ruatu whafo soa le ta vale e oti ai, e te iai le langi pe o le pāntā. Ai tau teilo ai te le tātou, e luatu alwa e sa sao ai lalo. Ai sea, ana o sau whaiwhi au le lao nga i te whaalongo iai e tūlunga. Au o poloka e sātani lau whaalongo, poloka e sātani lau whaalongo, ona o lau lotu. Ai pēno whātu lalo langi atoa, wa fuli e tausi la so ese, o ai la so fitu i Samoa nei, sui atu le kālena, ai o e fua e tausi la sā. Po le alawa lau whanoi ai, ua e le tāpua i le atua, le sāpati o le atua, o lau e tāpua i le manwhi ai. O le ale me ta ua o le whātuatua. A o le whātuatua, e mai le tusi o e peru es frutasi o le whātuatua, o le whālango lango le mea, whawhonga i sel taua, o le whālango lango lea, i mea ua whamoe mo i ai, o le mautinoa lea, o mea ele o vaaia. Whātuatua le whālango lango i mea ua e whamoe mo i ai, o ai ua e whamoe mo i ai. Ue whamoe mo i lau lotu, ue whamoe mo i lau whaiwhi au, ue whamoe mo i lau ainga. E te oti. Langa ele ma whai se si o ia mea na whaola i a te oe. A whātuatua ma whalango lango lo wola, ia Iesu. Po le ola, po le oti, o Iesu lea na te toi whātu mai o el tunga mau, ma ua e mauti noa. E uina ele va ai a Iesu, ua e mauti noa e te iai le langi ona o Iesu. Il tangata el tispa ia tasi alpo, le whani vai tasi alpo on whalongo ai, aluenga suluona va pelu sulvalu. Whalongo whātuatua baptiso ina el po e tasi. Walanga paulo man leo tele u whape atu. Awa nei whai e oe se me leanga ai oe. Wa loka leo apostolo il whalpui pui, lulu e le tual mafue. Oso maile leo il whalpui pui. Mai atua so sola solo pangta. Tangolo il pelu la apule lo nola. Leola tau iai il tulafono. Ai whai atu la apostolo aua. Aua e te whai o se mea. Le mate nei malava e le sesi o sola. O pe tolus fulu. Wana o maia fo ila ua i fafo. O whape mai le li ie. Se ale me te tau ona o whaia o te ola ai. Whafonga il mea o whaia na po. O le fisili. Po whea te nofo ai le nei malu pe te whalongolongo mai i ala leo i fafo. O le fisili. Se a se me te tau ona o whaia. O te ola i le ola e whaavau, whaafonga le tali. Aluenga isfuluono tolu tasi. Whai atu, i la ua i nā whātuatua i le li o Iesu Keriso. E ola i oe a toa malo ainga. Sa moha le whapupuna, whātuatua i le li o Iesu Keriso. Te le whātuatua i se lotu. Awane e sau e papatisa ono lotu sa motu lo atasi. Sau e papatisa ono le pumoni, ono Iesu Keriso. O ia lea, e mautu ailo whamoe moe i le ola e whaavau. Whātuatua, ma papatisa ina e whaalaina ia. Whaupe tolulua. E nālawa pō e whalpupui ana lātou tala atu le fionga le tua. Amu ia o tau e whaava i aso e whaalongo. Al pōna, e whaamatala i le fionga le tua il pō e tasi. Fanau ai le fionga le tua na malmalama mai lato uma wai lona fale o pe tolu wana au mai foi ate la ua le lava po mamulu yo la ta e el me tupul tangata pe ona talia le pumoni pe ona talia le fionga le tua wa oso le alofa ia ona le tua na mai le upu e ola ai o le mana o titina e fasioti tau ai ma a wa lofa i ai. O mulu o la ta, na sasa ila wa apostolo. O mulu i o la ta ile po ona lea. Ona papatiso ina loa lea, o ia malona ainga. E le whaatari il whawa yaso, le po al nana papatiso ai.
Sisila, Fanau lona lua, Failauga le fionga le atua talia le upu ma le fiafia. Faatuatua ma papa tisoina. La sanga mombua o faatanga le tauami o tunuina. Na maua le pangtala la sanga mombua na salamom faatuatua ilunga le sa tauro. Ele ima faina sau e alu paptiso. An paptiso Yesu e fai masui o ia. Ma Yesu tat fatasi ma oe parataiso. Le aso e fio ma ia Yesu. Lua mea taua. Ma fuaian paptiso le tangata. Na le lua lava. Mua faatuatua. O le faatuatua ma papatisoina. E faaleina. Maricos fulon. E eles tangata na papatiso. E whemela na mori mau. Lana mea leina e vai so o mai atea. A whetai mole se lau ma se lau tangata nei tono o te le vai ate oi. E whemela ntala. Le ai. O te lafi tu o le tangata. A te mi uma at whapea tu e te vai mai atea. O le sila to e vai mai atea o tūlo i lunga sau baptiso. O le anganga pa ia e te fiwa e sola malafi. A le anga ioi a le anganga. Tai mai oe nei e feia le finangalo le tua melo na lua. Faatuatua lo na lua ia salamo. Alue ngai lua tolu suvalu whafonga. Ona whai atu leo Peteri ai lātou i nā salamo ia. Ma ia taitasi. E le mawhai na papatiso leisi mo leisi. E tū to tasi luma o whamsinonga le tua. Taitasi al tangata mpapatiso. O to uma il suafo Yesu Keriso. Alue ngai lua tolu valu. Mole whamangaloina o anga sala. Le papatisonga malvai. E fufuru e se ai anga sala. Na maua le au tau le mea fua i fua. O le anganga pa ia. Papatisonga na o le anganga pa ia. Papatiso o le vai. Suafo tama le alo ma le anganga pa ia. Mo le whamangaloina o anga sala. O na maua le o le anganga pa ia. Luka lusu tolu fatas. Pangtai lunga le sa tauro. Mai lis pangtai. A whai o le alo le atua whaola o maua. A whai mai lis pangtai sole. Ua ta tau la ta sala. Ta ua tangata leanga. Te taun wha sa tauro ta ua. Au ia le aisa nan sala. Salamol pangtai. Wha liulo ia Yesu whai mai. Leli ie whai pue fatas. Leli ie e mana tua mai au. Pe a e fio mai lo ma lo. Sisila. Salamol pangta. Faatuatua ia Yesu. Lua qualification. Mafuaina e baptiso. Ue faatuatua ia Yesu. Na o Yesu e te olai. Ue salamo. Ue filifile la fua ilang sala. Ai tu atu lo wola ile tua. Salamo ilang sala. Fame tau el tuspa ia o le sala. Me momua. Ioane momua tolu fau pe fa. O i lato umalava o e fai sala. O lato soli fo i tulafono. O le anga sala. O le soli tulafono lava lea. Se fulu tulafono le tua. So se tulafono na se fulu e te solia. O le mena e tau o le sala. Roma ono luful tolu. O le totongi o le angsala, o le oti. Pauan me la vai oe, o lo talia o Yesu, ma le taulanga na iofoina, e fai mousui. Fa fonga i Roma e fa sulima ua pe a le eise tu la fono. O le eise soli ai, o le eise tangata angsala i lau lele. Si foi o tau le lau, ma le lau, o le angal tu la fono. A fai o le eise tu la fono. O le toe aise me ta o le angsala. Langa o le angsala. O le soli tu la fono. Pepelo. Te oti ai. Mo mua o le soli tu la fono lona lua. O me ta o le spei o le angsala. Ia kopo e Faafa psufit. O le nei, o le weilo e faile me lei a le faia. O le angsala le ia te ia. Pe te asofitu. Pe te tausi asosai se silotu. Ue sau ninga ma e malmalama. O le asofitu le iel kalena i le so. O le asofitu na mai le tua. A o lana e loa a e te le faia.
o le agasala le mea na o lenei o le ua iloa e fai le mea lei ae le faia o le agasala le ia te mea lona tolu e ta'u o le agasala mua le Ioane 5:7 o amio le tonu uma lava o agasala ia te mantua i fale asio o laitite e la'u o lana masani e gaoi moa aiga i pomasina na tunu le matafaga o fai atu le iai i la'u o sole e tele iloa o se agasala lau mea le fai a fai mai lana tala oi ta'u mai la oe o fea o le tulafono o fai mai ai aua i te gaoi moa ma te alafa mai aua te gaoi po le moa po le aigoa i oe ae le o fai mai le tusipaia aua i te gaoi moa te loa iai tanga whapena e whina wotia ina ia whaile mea lai ai ai to'u le mea whai mai ai tuspa ia whai tu uso whai tau le mau o amia le tonu malava alu lai whisili ai nganana e ngaoi la tau moa pe se amia o sao na e whaia na me whasi ai o ele ai ngā wailo o ele na ia la tau moa so se amia le tonu o le angasale le ngol mea na mangalo sao ni ngol paptisonga pe fatu tua ia Yesu mai salmo mo le Ioane 5:7 e ui le sitolu ale mele silin fenta ole a mu o tangata i to tele i le afi foi mai Yesu ole anga sala awa wele fatu tua ia te na tu ua Yesu le langi tu ua lo na mamalu o ia ole tua ai fa mau lalo fa lua le tua e fa ola ia te oe ai le mafaina e talia le upumoni ona ole fa mau lunga o lo loto na ele fa tu le ia Yesu ai te fa tu e lo loto ma e fa tu e lo lava poto ma lo ata mai me na tau le ansala Marcos fluono le fa tu an baptisoina e faola ina ia a lele fatu tua na le lua vasenga pe fia loto lo tonu le balu e uma sauninga nei e na le lua e taulia o le fatu tua ma baptisoina faola ina a le fatu tua e le mafai na baptiso e fa salaina taua ona sala moi le ansala ele mfaina faola ele lea o ele tua e taua na famama o le ansala po le soli al tulafono po le sapati po le ngaoi po le alava al tulafono e solia taua ona e salamo famangalo i loa le me lei faia ele faia ami o le tonu uma o ele fatuatua na siasi le faifiau le fatpuipui launga faifiau alao ai tangi ali si pangta wa lo fa faifiau toi foi mai atali o le alme we salamo we tangi ai me tali al pangta io e faifiau o tangi ana o le tale ele maua o le leo ai tele tato e fa pena e tele salamo e fulitu ele ansala ai salamo wa maua oe ai le salamo na le tau e nei o le salamo o e loa ma e salamo le anga o le ansala ai e fulitu ele tua ngalu ngai lua tol valu tu le pe teu ina salamo ia ma ia tai tasim pap seina le swafo Yesu Keriso mo le fa mangaloino ansala na maua le tole me foi fu le anga pa ia le me alofo le langi a wina mai le anga pa ia e tu tonu ia te oe te meu mai na baptiso e te wese mal vai baptiso wole ngata na mangalo ansala a we ia le anga pa ia o tu ele tu ia te oe so soani ta ta ia lo langa ma su ia lo loa ma lo langona o le upu le tua u fa tau ina fa pe fiona salamo faali mala foi e lua mea faali mala foi o mole ane mo fe poiva a fai tato faali a tato ansala fa maoni o ia male ami tonu fa mangalo ia tato ansala fa mamaya tato ia mi le tonu malava faali a te ai te le tau alu faali a pa tele po se stangata o tangata ansala foi la faali la una sala ia pa tele au faali e pa tele ia nan sala ai faali ile tua
ta'u le tuang sala le tuai na o se swing o kalena o te le to solia lo sapati Yesu o se na o whaalonga le whatonunga al pope mala lotu leo mafuai no solia lo sapati e te langona le Samoa ma e filifili e te ustai le tua a fai e te whamaualunga e te inua o i lo whamaualunga fai e whaalia tatu whamaoni o ia ma le ami o tonu whamangalo ma whamamā a whonga o tonu whata o te lufulvalo fa pisu tonu o leo fiufi lo na soli tu la fono e le manuia o ia a o le whaali ma la whai amen e le ngata e tau le atua wanga sala ai la whai a wanga sala le ale tau o le tau o le baptisonga se tatu vai me tau o le baptisonga le alon taua Ioane tolu fo pe lima ya ti su e moni fe ya ti a fai le fanau se tasi le vai ma le nganga ele me fai na sao o ye mai malo le tua o le baptisonga o le fai to alea e te ulu fale ai ile malo le tua ile ai se wala poi mai Yesu a fai le fanau le vai ma le nganga ele ma fai ona sao il malo le tua o molpe teru tolu fa pel voltasi la le winga o le mel baptiso o le fatusa fo ile mel baptisonga fatusa le o lo faola mai nei ai tatou e te ola ai no e stai finangalo le tua e le ol fate e seina o le ele ol tino a o tali o le baptisonga al fatusa o le tali e le loto fu te ifo le lei ile tua le tua o filfili o te la foi me uma ai o te muri e stai ate oe Romaono fa pel futolu tou te le loa ea o i tātou nei uma na baptisoina ia Keriso Yesu na papatiso i tātou i lona maliu amen aisia lango Yesu na fai mausui papatiso Yesu maliu Yesu ai ola oe tu te le loa i tātou nei uma na baptisoina ia Yesu na baptisoina i tātou i lona maliu o le whamanatu o le maliu o Yesu ele whamanatu lo walwe e su e fua moa ma la piti o le ista me whapau al baptisonga whamanatu ai le maliu o Yesu whatasi ma oe ina ia toi tu man malo lo mai ono tolu whamanatu e le ngata o le maliu a le tanumia le nei wa tanu whatasi tātou mai e le baptisonga e lo maliu ina ia tātou sāba vali le ola toi fuataina pe ona te fatuina mai o Keriso na ye woti ile mana o tama sisi la tolu mea o le baptisonga e whamanatu ai le maliu tanumia to e tu man malo Keriso e le whamanatu ai se ista su ai fua moa ma la piti o mea whapau al sauninga o le baptisonga o le whamanatuina wa e talia le maliu o Yesu oti ai le tangata tuai tanu ai anga sala ma fa uma le tunga mau sua vai ai to tu mal man malo ya Yesu Keriso o pelimo Roma mta puono wa fai u fa tsia i tatou fa tusa i lona maliu baptisonga e fa pe fo i tatou i lona to e tu mai pe ona to e tu man malo mai o Keriso fa penana ese mal vai o baptisonga wo otil tanga tuai ai sila fanga le tua o le aso neu whanau ai a te ia o le atali o le afine tangata o le malo baptisonga whame a taua e le ngata o le whaitatoa e te uru fale ai le malo o le tua na ua e whaile finangalo o le tua whanau le upumoni o le whatusa o le whamanatu ma liu tanu miamto e tua Isu o le whiangainga le covenant walua osi whiangainga ai ma Yesu whawhia Kalatia e lua whaupuelua sifuru whafonga. Ua wha sa taroina whatasi ma uam Keriso. Ahau te lea toi ola au. Keriso lo ola toni a tau. O le ola foi o te ola i nei le tino. O te ola i lava i le whātua tua i le alo o le tua. O le ena lofa mai a tau. Ma fo ina mai o ia eia e whai mo usui. Walua osi whiangainga mai Yesu.
Ua maliu Iesu e fai masui o oe. O aso umala e te ola i lunga whonga ele. E te ola whātua tua i a te ia. O tauna e oti. Tau tifia i a te au te leopo o lewa na uoti i whaase fulu. I mea na ui ai. Aina iele ao la vea i o le tua. No o talitonu lea ma o le fefe ave fe au. Ua o te iloa. O le ola leo te ola i nei. E leo te ola ai ona o au. Ai ono te riso. Pule a leo Iesu steimi e umai. O malie lo loto. O te ola i le whātua tua i a te ia po le ola po le oti. Al vala au na le tua i lana whanau. O lona finangalo. Ie whanau le upumoni. Fesili, whapewhea na baptiso ina. Whapewhea na whaatino le mea o le baptisonga. O le baptiso, e sau me lupu eleni o le baptiso. O lona winga o le whaatofu po le tanumia. A tātou vai le unuka ma Iesu, ma Filipo. O le baptiso, sau me lupu eleni o le baptiso. Lona winga o le whaatofu po le tanumia. Sisile le tusi o ngā ruenga. O atu le unuka, ti atu ma Filipo na wina i ele tua. Whamatala i ai, o le madiu o Iesu Jerusalema. Tanumia, malona toi tu, ma le aso le afio ma i a Iesu. Whaalongo le unuka i le tala le lei. Fisili le unuka, whapewheana na o maua le aso e fio ma i a Iesu. Whapewheana o toi tu ma i tunga mau, whapeo Iesu. Whaamatala lo i ai le baptisonga. O le baptiso e te ulufale ai i le mālo le tua. Ma iai a te oe le whaamoe le mwhaina ave se tasi. Koe meltala le unuka. Filipo, se ase mea e vau i ai au e auane i baptiso ina o au. Whafonga il tali. Whai atu Filipo, o poe tolu fitu, a whaiwa e tali tonu ma le loto atoa. Ma whai ai lava. Tasi ale mafutanga, ele i whawa i aso whaaloha. Ai nau Filipo e fia baptiso. No launga i Amerika i lot whaamawai whale o stasi a inga, o lau toi fo i New Zealand. Ai ele si tina. Na sau sa pati whaalongo. Ai whai mel tinale ia te whaamole la whai whiau. Whaapeo Filipo, whaapeo nalo ulangona. O fia baptiso. Se ase me tau fiaia. O whai atu lo le ainga malatou mana iai. Tātou o i whafo le swimming pool. O le pōna na matou li o le pool. Ai tu ina ifo i lalo lo na tino i tunga mausu hawai. E o mai le so o se tasi nao tō ngā ruenga i Amerika. E le tāua po le ana whapie whean ai e baptiso whatofu. Pet baptiso le sami, pet baptiso le vai baptiso po le au vai. Ai whatofu o le ata o le tanumia o le tangata tuai. Toi tu mai le tangata fau. Alu ngai tolu fau, valu tolu valu. Ai atu leo ia whapau mai le fau whatamal vale. No ifo leo i lau umai le vai o Filipo ma le unuka. Wana baptiso fo ia te ia. No i lalo. Ele whatultulu. Sa tau pe atu Filipo. Ia e unuka mai lau o na tuli a mai sei puvai. Sei baptiso ai ai ai. No i lalo. Ma baptiso ina. Fau pe tolu iwa. Wa e la ua na ili vai o na sengia leo Filipo. Wa alu fo o ia ilan malanga ma le oli. Ai sea, wa ulu fale il malo le tua. Ona fea na ofi mai ai nei mea o le whatulutulu. Po le dry cleaning method leo fanga. Poi mai tala fa solpito, na ofi mai le fono i Ravenna, tasi tolu testasi. Te mantua 5 tolu valu tasi fitu iwa valu na umail pule sawa al pope. Al tasi tolu testasi. Inisio tato e te vai le ata leo al Tower of Pisa. O tu ato i ele vai baptiso. Pasia le unga ua un tapa te leo i lalo le vai. Pasia lo le unga e tu sale fatultulu ma le tofu i lalo le vai. Tu o le Tower leo Pisa. O lo i elta si fale e tau il baptistry. O le vai baptiso na i e titono. E o lava i le kalisi Catholico Roma. O lalo il basement. E i le vai baptiso.
sa whangaina la tau e papatiso whaatofu ai tangata, a le iona sui e le fono lea I Ravenna, tasi tolu tasi. O le ale tāua o le papatisonga, o lo tari pēl fisili lea, o mua e whamanatu ai le maliu o Iesu malona toi tū mai, a o lona tolu, lua le koronito 5 tasi, lona whare o mea tāua, lua le koronito 5 tasi, o le osi whiangainga, na whai e Iesu maanga sala, o le sui o I tātou. Lua le koronito 5 tasi, wa o ia na le iloa le ang sala, wa whaia le e ia, whai e Iesu ia, ofo Iesu, o le a whaia masui, o I tātou ina ia ve I tātou maami o tonu a le atua, ia te ia. A whai, whaasalaina oe le whasio tangata. Te ina atu oe, o le a sisi, ai whaalawa mai se tasi ate oe. Whapea mai ate oe, lo soe. Tu mai ate au. Tu mai ate au o te oti e whai mausui. No ti leo ia e mata. Malou loa le lei. O oe sa te tauna tau. Ai e whaalongo. E eisi on to lua msiana whanau malona ai. Lea se langona ia te oe. O so umai te olai, te fsosani e tausi le mea wa le mawhaina to e whaia ia. Whapena leo si whiangainga ma Iesu. Wa maliu Iesu e whai mo sui. Whai masui o oe, whai masui o I tātou. Ina ia whai I tātou maami o tonu o le atua, e ala ia te ia. O so uma tātou te olai, tātou te ola I le whātua tua. Isu masui, sisila le tusi o Timoteo. Taluai o ia le ana whai masui o I tātou. Mai e toa tasi I le atua, toa tasi le pulvanga I le atua mtangata. O le tangata o ke riso Iesu lea. E pēr mai tātou amen. Wa vea Iesu ma pulvanga, le mediator. O tūl vao le atua mal tangata. Ai se a fisili mai le atua I ateau. Ai tu Iesu lo tamae o ia le nei. Na o tautau ai le la au. Na o maangalo ai lea. Wa e toa tasi le atua e toa tasi al pulvanga. E na o Iesu Kiriso. Pole nei. E mana o satani e whaataua lau lotu. Whaataua o manatu. Ai le tāua Iesu. Peitai o le papatisonga. O le osi ngā whiangainga. O le mele tau o le covenant. O le covenant. O le konkalake whaona po nei. O sainia Iesu le konkalake I Calvario. Konkalake saini il toto. E whaia masui o e mao. A whai e te le iai le ola e whavau. Mafua. O no le whamau lunga o lo loto. Na e te enai le alo. Ma le taulanga na ia o foina mo oe. O mai ono tolu. Tau te le iloa ea. O I tātou uma na papatisoina I a Keriso Iesu. Na papatisoina I tātou I lona maliu. O le osi ngā whiangainga. Sili taisa ngata o le ale mea o le papatisonga. O le lua osi whiangainga ma Iesu. O whai Iesu mausui. O lona maliu. O maliu Iesu e whai masui o oe. Pau poe whao le nei o te tanu whaatasi mai e le papatisonga I lona maliu. Na ia toe sāwa vali le ola toe fuataina. Pe o le toe whaatuina mai o Keriso na ia o tira mana o le tamā. Ro mai ono whau poe 5 whai u whaatasia I tātou. I le whaatusa I lona maliu. Whaapea fo I tātou. I lona toe tū mai. Nā latu Iesu ia Ioane e papatiso. A Ioane Iesu e le au ngāna o papatiso. O oe le ese anga sala. A whawhena papatiso le tangatanga sala oe. Ai sau tali a Iesu whafonga. A ua tali atu Iesu whapea atu ia te ia. Tu mai nei pe ia. A ua e whapea ona te tau ia I tātou.
ona whaataunuina o mea tonu malava, ona tu maile ia te ia. So fsiri ati a te oe, lehana mea na baptiso ai Yesu, a Yesu e leisa nang sala. Samoa na baptiso Yesu e whai masui o oe. Ma fuanga nai pōta i tasi e loatu le pili, te tū mo Yesu o e tuana o se lotu. Pi te lati whafua e so ai o le tāwale te oti, ai wa umana lua osi whiangainga ma Yesu. Pōles freile ma te al sapati e whaatino ai. Ala ua kawa oe. Papatiso Yesu e whai mausui, se i e maua le awanoa e te papatiso ai. A Yesu e tau na whaatanuina o mea tonu. Willie, ai whapia whia tama mea. Whapia whia tamaiti le ianga sala, whafonga. Roma i tolu tolu o wanga sala tangata malava. Ma ua le o le vi inga mai le tua. E o ai pepe. Whafonga il salamo whai mai tāwita whauta. Na whanau a ma le amio leanga. Na o iail manawa o lo tina ma le anga sala. Mai foi o tau pepe. E le umiana ola il pepe. Ai vai atua e whaali il pepe. Nei whaalongo le tala tangata. E so o almo sope il mo sope. La ia ile na turo il pepe. O le anga sala tau ave mai e matua. O ila a fufulua na anga sala. E le iloa il tamaititi sala mohon whatua tua. Le mwhaina o mai il pepe. Pepe au e toe ngoi. E le iloa il pepe na mea. Pepe, ye mana tua le asfitu o le sapati e Iova lo tua. Willie fai mai a o le sapati vautu. O le mea ma lepe ai le pā. O le mea nai vela ai taunga. Tuto tasi a Elia. Valu se lau 5 profeta pa ala. Tapua i le la. Tali el to tasi. Fapenale so. Lotu uma wa fuli e tausi le sa wo o ai lotu asfitu. E o mai ele tua, o turo tasi e vema wala au. Te e to tele, a iei tangata latu te lieina, te tonu ia Yesu a ele o lotu. Auta na whanaua o malami o leanga, na ulmanawa lo tina maleanga sala, o le fisili. Whawhiala whaolaina pepe la tō, lai whanau mai awang sala. Mo molkronito fitu whapsufafa fonga. A wai whapaina le tane le teltonu le awa. Whapaina foi le awa le teltonu le tane. Ana le o lea, po ua leanga o tō whanau. A o le nei e pa ia i la tō. O lona winga, o oe le tinama le tama, o le ola le pepe lea, e whaalong lango i a te oe, whawhanga tausi whaasusu i a so umaltino. E whapena foi na whaitau e le atua le i tū whaleanganga. Oe le tina e sao, ai whaolai nai malau tampepe le iloa le ansala. Pe whanau el tama, ai to tasi o ulua, ta lia Yesu maola whapa i eina. Mantua nei el tina i New Zealand foi mai a tau, Willie o lo uola a tola o lotu, lo whanau mai ai. Au o ai si o whanau la iti. Ma o whapea nei ai siae o ti ai o whanau, o no o whamau lunga o lo lotu i la o lotu. Ele i umin baptisoina o ia ai maliu le tina. E te le loa pe inisi o tātou lo no whamai Paul nei. O lauto e whaalongo a lea e oti. Alo o mai ele tua le awa noa i a te oe. Na ia ele tina i tutuila mission an whai tutuila. Ele ini ona a ao. Whanoi mai le fia baptiso le sapati. A saun se potu e whaingatal saun i ona la ei. Sauni, ai o Paules Freire. Whai atu baptisonga la ama i on to. Whai atu tae au. Me tinale ai, Paul nei. Paul nana baptiso i nai. E le ito e ala il tae au so ai. Tau i ele anga pa i alo to e avanonga lea. E nisi o tātou o ala mai. Tu i lo loto e satani, wai loa e satani. Wala talata le oti a te oe, ai e oti to i lalo. I e oti e saunia mo le afi. Au i te whaalongo i listangata whaalongo o i le upu ale atua.
Ua e whaapaia ina le tāne le teltonu le ava, e whaapaia le ava le teltonu le tāne. Ana le o lea pa ua le anga au tau whanau. A le nei e paia i lātou. Se me te tau ana toi baptiso ina whaalua. E le taua, pe baptiso whaalua, pe whaatolu. Te le teimi e te vai tangata na baptiso mo toi alu atu foi toi baptiso. Nei vai tu le bato la ule whaalaina ai fo toi anga sala. Te pole fua oe. I le taua pe whaafian baptiso ina ala me taua. E taua le mafuanga e alaina e toi baptiso. Tolu mafuanga o lo taua le tispaia. Mafuanga mo mua. O le tangata ua toi foi le lalangi. Tangata na alu i le tua ai toi solmuri foi fai le lalangi. Le anga sala le ingol mel na pa fonga le upo le tispaia. E peru lua le pe teru lua lufutas. Wai leipe ana lātou lei loa le alo le amia tonu. Ai le anga ina wa lātou loa. Ma toi le liu ese i le polo inga pa ia. Le ale polo inga pa ia ale atua. Polo inga pa ia ale atua se fulu. Ma le fionga le ale atua e te ustai ai. Sa tu ina mai ai lātou. O pe lufu lua. A wa tau nui ai lātou le upfa ta oto moni. Wa toi fo i le uli lo na lava pua inga. Whaingoa le tua tangata e alu le tua e toi fo i tua le uli. Toi fo i lona pua inga mal puaan whaatai le ina. O toi fo i e ta fili palapala. E le mawhaila na sawa ma le puaa ma ona palapala sau te tono al fale. E te tau na toi whaatai ele ma whaamamaina o ia ma suia lona o langa. Le ngata i lea. Ma le tispe o tangata wa se le upumoni. Tele tātou aso fitu lai se le upumoni. Whabalea o e sa taini o le aso fitu moni ana mena le ina watu le luinga. So se lo tangata lo tuas fitu, so se lo tuas fitu i Samoa e tusi a sa. Au mai se mbau e tasi pos whamaoninga, e loa ai, o le aso fitu le ana sui le teimi o mali atoa, o le aso fitu moni ana o le tua mai le amatanga, e le ai, o le pipelo. Aolana e loa o whase o le melna, tauana e toi papatiso langana e tusi a sa. Tangata wa se le pumoni a kopo e lima fa sumareiva. Lau soe ai se tasi o ia te utou. Wa se le pumoni. Au fa foi mai se tasi a te ia. Ia i loa e ia fa suliva. Ia i loa e ia. O le fa foi mai le tangata nga sala. Mai lona ala se e faoleina e ia le anganga. Nai le oti. A e se le pumoni. Wa le ustai la finangalo le tua ma le upo le tua a we fa longo i lo lotu o le oti me na fa fiangai ma oe e u fiufi e ia le bawa na sala e tele ana e foi le tua ma ustai fa mangalo le a e le tua tolu o tangata e le imal malama inisi vaenga o le pumoni a luenga surifa pe tolu e atu leo ia ila ya fa atu leo paulo Alonga suva peton fa ya tu le ya te la to pen baptise no to le a fa mai la to o baptise nga Yohane o tangatan baptise Yohane ai le sa mai le ngang pa ia la so pentecoso e le lola la to se meta os baptise nga le ngang pa ia fesilia tu le mal malama tangata fa mai le o tis pa ia fa po fa nga alonga suva fa ya tu le Paulo baptise lava Yohane il baptisong al Samoa fa ya tu no ia fa tu tua la to le muli mai o le keriso Yesu lea ele i loa tangata ia le ngang pa ia ele i o la Pentecost o pe lima o fa longo ai la to ona baptiso ina lea i le suafo le li o Yesu keriso tele tatou na ola mai lotu ese mai tau sia le salo manatu lava o le pumoni na awona i lol finangalo le tua tauna te baptiso ma ngalo ai na sol tu la fono e tele o le ale umi e fatali ai ona baptiso ina le alu ngai lu fulu fo pe suma le ona le nei foi se ale mea e fatua ai tu la ia mai baptisina o e mai fulu ese wang sala lo vala au suafo le li
Whaalongo loa tūlai. Mana tual tala i le unuka. Alu ngai valu tuluono o ane la ua i le ala o le tasi vai. Whai mai leo le unuka whaautal vai se ase me vau ia o e au al baptisoino a. A whai pue tolu fitu whai atu Filipo. A whai wa e tali tonu ma loto a toe ma whai lava. Tali mai o ia o whapea mai o tali tono o Iesu Keriso le alo le atua. E le se ilonga te malma lamba. I mata upu umana lau ina po le valo anga. Le ai. Te malma lamba lo ia Iesu ma lo na filangalo mo o e. Au e te whaatali. Ngā ruenga i suluono tolu tolu. Au mai le lava i tu po a tasi al po. Na whaalongo ai leo leo whai pui pui. Whaalongo talia. Papatisoina. A whape whea o te lei malmalama le ni tau pu uma na launga ina il misiona. Te lei malmalama le al te whea o le fine. Te lei malmalama te whea o le fine ai te malmalama. O le aso fitu o le sāpati a Iova lo tua. E leo le mea whai mai ele teimi o mali toa. A le mea whai mai le tua mai ai le amtanga. Whape whea lau te lei malmalama le. Ma te rufu valu whapsuiva. O le nei o tua te whainu malawa maso. Baptisati ai la tol swafol tamama nang pa ia ateli male nga pa ia o toa o at fa pelos furu ia o toa o atu ia tausi me uma o fa atu ai ate o to fa o to te ate o to ia so malave o nga ta anga lalang nu ia uma baptisonga ai o pe oe ma ia o atili filangalo le tua e ala ila na fionga fa fonga tu se Yohane mo moli ane lua fe pue ono o se fa peolo tu mau ia i te toni a te ia i te tau o na savali o le nata ngata fa peo na savali Yesu a fai te langona il pol nei le musmusunga le ngangpa ia i loto o na i loa le filangalo le tua e te savali fa peo na savali Yesu fa fea na savali Yesu Lukai fasulu o lana masani e alu su na koile sapati. Paul nei Samoa o tele launga ina se mtau pu selotu. O mtau pu Yesu. Anga nao Yesu le na maliu mo oe wa fio le langi. Yesu au tu ina maile tuspa ia. Le fionga le tua. E fai mataita yala. Fasino ia te oe le ala i le ola e whaabau. Whaaba yaso e whaalongo iai. Wala tanga nā fio mai leo Yesu. Whafonga le whitalei ngai Yesu i lumo o Pilato. Le mele nei na whanau mai ai au. O le mea fōle nei na usau ai le lala. Ina iau mori mau leo pumoni. Samoa o alu whaaba yaso. O mori mau leo pumoni a te oe. O le teimi al fifilinga. I talai Yesu o i lato uma lava o i leo pumoni. Whalongo mai i lato i lo leo. O nei o le Paul fifilinga. Paul fifilinga. Te filifili ai. Pe te ustai i le tuspa ia. Ma le upo le tua. Pe te ustai polo i ngata ngata. Pe talai Yesu ai le au ia teia. E te au ese. E le stanga te ti el pa a le tu mo Yesu e te tu e fasang tau ia te ia au suina o le pese fa pele mu foi lo to Yesu e tu ina tu lo uola mo e pole nei fa pene Yesu e wo filifili mo e pole al ponsa o le nei malu nei po ma le nofoanga o e nofoai e sila le atua i lo loto po nei wala wa Yesu mo oe sa e misiona no fai ai Brisbane e il tangata e li manatu ia so taimi fai atua misiona la tala noa fit po ai umalonola termina e tu lo loto va o e male tua e le tali lo so mala wo i mo e tali to tasi o e
Toa se tas tu fatasi pa. O saul halo. Te tu ai foi a. Ana le Yesu ele so fa mo mo. Paul nei o filinga. Te fili ai a sila le tu le la. Tai no tua. Levantau no oti. Alo whaonga pia ue awil whia. Te nau I whaoleina si o tino I leola I whaonga. Whainei tu vata si maunei pu. Au te le te tana. Lo mātou te mai o le lani. Mātou te le tu lai ono stangata po se lotu. Mātou tu lai po nei ono o Yesu. Na maniu I Calvario, na sa saina lo soifua na ia mātou ola ma mātou whanau. Na mātou le whiwhi eile tūlai. Tau atu ia te o Yesu mātou te halolo whai atu o. Pāpeo na esi le sila le tangata malana whiwhilinga le pō. Peo le ao te tea I lau sila. Pāpeo na tuina atu o mātou loto I lau fio. E tua e. Fai ei se nganga lo ala pi lalo. O e te la fwai tangata o I mātou na le fue fule lele. Ai e lofa si tia I o awa lofa. Se o na la moneina le mafana whana o lo lofa. Ma oli I lau whao tanga. Mi e lo suafa Yesu ne po. E mi e lo suafa e whavau lava. Amen. Sun.